Так, үтүө күнүн күндү доҕоттор. Бүгүн биһиги буоллаҕына Assassin's Creed диэн оонньууну ааһарга бэлэмнэнэ сылдьабыт, бэлэмнэммит, бээ бэлэммит, бэлэмнэнэ сылдьабыт буолуо да. Вот. Короче, бу оонньууну элбэх элбэх баҕайы киһи эппитэ. Бу оонньууну хаһан оонньуугуный, хаһааҥҥытта аҕалыгыный, тоҕонньообоккун, маннык оонньуу баар диэн биир табаарыһым киһиргээти киһиргээбит буолуо, Попов Хылаабык диэн баҕар эфиргэ олорор буолуо, киһиргээн бүт, уже холбообутум, этот ылбытым, скачал, вот. А так Assassin's Creed бу оонньууну бастаан буоллаҕына пробнай курдук оҥоруохпут, пробнай курдук эфир оҥоруохпут. Ол кэнниттэн дьон сөбүлээтэҕинэ, өскөтүн дьон сөбүлээтэҕинэ буоллаҕына, дьон сөбүлээтэҕинэ дальше оонньуохпут, прохождение 2 диэн, сөбүлээбэтэҕинэ так и останется, уонна бэйэм вне стрим оонньуом. Вот. Чиэн эттэххинэ билбэппин, что за игра, что за такая Ассасин серияларын урут оонньооччубун, онтон билигин кэнники бириэмэ улаханнык оонньообот буола сылдьабын. Вот. Ол иһин үтүө киһиннэн диэххин. Э, үтүө киһиннэн диэбэтим да? Туох диэтим? Үтүө киһиннэн, короче. Уонна тугу этиэхпиний? Чэ тугу этиэхпиний оттон? Оонньуубутун саҕалыыбыт, барыгытыгар дорооболоруҥ. Үтүө киэһэ Так, чааппар то барыта дорооболоһоһун, барытын наһаа биирдиилээн ааккытын этэ-этэ дорооболоспатым буолуо, барыгытыгар дорообо. Итак, погнали. Чё за, чё за игра такая? Чё за... Ок, тохтар, төлпүөнүм тыгыр. О, дьэ бу хатана. Кырын олору дуҕайдах тыбыла. Ол ол хипплина эппит же киһим эрийэр. Били бонню чөй баа чоккай баанню диэн хөбөлөөбүт киһим. Өһүргэс да бүттү или стримы көрөлөрдө. Эрийдэ. Да киини инне ырдата олорумар ин диэн баҕардабыылаах. Оны биһил баппыт. Эптиэ. Так. Ча ладно, запускаем игру. Ту-ту. Дьэр, Assassin's Creed Odyssey. Так, сөбүлээн бу лайк бөҕө туруорабын диэбит Данил Папк, аха, кроликтан дорообо, кроликка улахан-улахан дорообо, эҕэрдэ буолуохтун. Бэт бэт оонньоо диэбиттэр. Чэ көрүөхпүт хайдаҕын. Улаханнаҥ арыман баар тупой баанньуу буолу. Баҕар таска баанньуу буолу. Но я так не думаю. Чэ көрүөхпүт. Хайдаабыт оҕолор графоны иин Так, возможно, эпилептические припадки, онон манан туойуман, связанные с повышенной чувствительностью к свету. Уох оннук чувствительность. Барыта уот буолан олорор. Ryzen Radio представляет. Это художественное произведение, вдохновленное различными историческими событиями, событиями, которые а, игра, основанная на реальных событиях, история Зохана Якута. Мой пра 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 дедым туһунан оонньуу. Өссө биир прадедбин уннастым чэ боллун. Ыарахан баҕайы. И так мне сложно. Не надо. Не надо давить. Так, а, не пропустите, вас ждут новые эпические приключения. Тохто, биһи саҕалыы иликпит. Посетите то, чтобы, э, чтобы просмотреть новый контент. Контент у нас стримерский. Нам этого не надо. Так, яркость 50%, 100... Э, нагардык, да? Ну, давай как-то алтон. Э, полный экран. Угу. А, 2К маппын, оччоҕуна буоллаҕына стримым лагайдан кем бары. А, ОБС программа, разрешение 100. 120, давай 144, чё? Почему 120? Угол обзора 100, а лимит FPS не надо. А, HDR недоступно. Почему недоступно, непонятно. То да. 2К барду. Так, а, адапти... А, доктора, это не надо, это не надо. Самое высокое... Главное, тулых надо. Сглаживание выключен. Вот, сглаживание это уродство. Полное уродство на ваших глазах. Так, Intel Core i7 10700KF CPU, компьютер үчүгэй, RTX 2010 Ti. Ну, нормально. 3600, 11264-тэн. 12 буотаҕай, ча буоллун. Понимаю. Новая игра. Тоҕо продолжить тем бары оонньуу деликпин. Дьэ, көрүөххэ. И смотрим, чё да как. Ха-ха. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Историялаах туохт. Зохан Production Pictures представляет Царь Леонид из Спарты. Все готово, мой царь. Хомой китур. Скажи, Дионек, Бултуу дьаллар хайдахт. ходил с сыном на рыбалку? Нет, мой царь. Мне довелось познать только жизнь солдата. Тэмиэ киһиргээннэр. Я, Я- бы хотел порыбачить. с Ну сыном. вот, я бы хотел порыбачить сыном. Биирдэрэ киһиргэс, биирдэрэ аһан токуйдуйдер. Дейзиттэн кэлбит. Балыктаабыт киһи баар манна. Аччыктаатым диэтэ. Пора встретить свою судьбу. Чабардыбыт. Балыктыахха диэтилэр. Токо балыктарбыт атыттар быһылаах. Тураан биэрэллэр. Убаастабыл. Спартанцы! Каждый вдох, что вы делали, вел к этому моменту. Каждая капля крови, пота и слез мои, ваши, приближали этот день, этот час. Персы пришли, чтобы сделать из нас рабов. И вот что я думаю. А, били 30 спартанцев бытты, он Давайте таһалынар да. напоим богов их кровью! Ол история, что Ну ли? что, спартанцы? За сыновей! За дочерей! За Спарту! У, у! Хойдуу дейін кыратык. Бэлэмнээбэтэхтэрэ. Хайна, дьара. Шоу төрөппүт. Анчахарда дьон. Пахай. А. На тебе! Ублюдок, на тебе! Учил это! Ахиллес! Ароуна мин курдук ти. Кана, иди, мин курдук хатыйда. Мин движение ылбын үөрэттэбит. Воровство ди. Сутка биэриэххэ наада. Бонньуну. Мин курдук хамнанар ровно. Копировать ставить. Авторскай правабын ыһээспит. Кыратыгатын хамнаныа. Так, апа, доктор, шутка. Доктор иноко, гынньаты. Хата буллу букина. Бакеба. Хоп, хоп. На тебе. Это блок. Три, чтобы... Что... О! Я, буги ваш иряке. Апа. Угу. Ханвалар мин дьоннор. Бэйм дьоннор мин көрдүүрүм буолар. Арба оски. Хабыла хуохта, хабыла. О, қойна. О-хо-хо! Так. Хайырый? Бу. Ото манан. Хайырый манан. Тугу гыммат, мышкам биэртинэ. Хана бар кебір. Апа! Хап! Балык, улахан балык. Сыалыһар. Апа! Аһарарбар хан тугун ыбыны. Альт. Пробел. Кэлэр манна. Опа! О, шутка. Чүбүнин на! Эн туора бар кибер, хапта. Вот и мэһэдээме. Зохан здесь всем конец, особенно тебе. Опа! Ага. Передай привет жене от меня. От Зохана Демба. Апа! Апа! Оҕолорыттан детдом оҕото буоллар быһылаак барки баран хаатар. Сүһү. О, кайна кыттыгымарын ко. Ото бутугуй икки индиан. Что-то знаки. Тара. О, кайна вол. Футбол. Таби. Тепте де каддаргына. Кыргы футболлаан иҥнэр быһыла. Айканыга. Ити тугуй? Ити хата кына бу нейда. Туора үчүгэй ба. Аба. Ага. Онтон бу? О, режим бога. Көлнөр манна ёбанайдар. Хепта. Ёкала. Ханна баарый? Пока кими билбэппин, бэйэм да дьонум дьоммун кырбыгыта буоллахпына көҥүллээхпин. Заранее извиняюсь. Кону бу бегемот турар бытты. Хапа, носорог. Ото, маны бери беккеле пап. Ах ты мразь. О, тохтор нако. Хоп, о, ахар, ахар. Ото, ханьяныкка. Тура, тура. Килеп күтенер, мағынға бар нел. Килеп бола бар нел. Тотол бөхтер хатар бу. Аҕайҕыйын оҕус буолуохтарын. UFC курдук буолуохтаах бу. Би-бигэ. Бары тохтоон! Мин бастаан мин киирсэн көрдөрүөм мин диэн. Сирин бара турар диэн. Аба! Остоҥолоон хохханы бу киһин саайар ону хаайабын бытты. Хана, үчүгэй да, хатыгыт тэнник хуох бытты. Ити баар ди. Мин эрэ хатыгыт. Оо! Ити Ахиллес кэлэр эбит олар завидуют это. Кону мол нервно курит в сторонке. Кана это киминна? Эти зохан ден жесткий киһи. Ото мин Ото мин эми жесткий кисеммит э ти зохан ден вообще жабы киһи ти ити киһини таалтыгыма көрбөккүн бу хадда кудук кебили айка Кону бу киминна? Щелкал. Шутка. Тохто! Хынненыкка! Тохто, ну-ка, узку! Умри во славу Ксеркса! Пошел, елка, тохто, захватить цель. Ага. Отправил овец Вот так на блок турный. Я принесу Ксерксу Тохто! твою голову! Удерживайте, а, чтобы уворачивать. Ага. Твой рот прервется сегодня! Опа! Оп! Я напьюсь твоей крови! Ага. А птицы выклюют тебе глаза! Оп! Попробуй На! На! Тото, ото били супердерим. Так, кити төрдүс тугур гына. Доктор? Я режим бога, я тебя порабощу, чертов служитель Ксеркса! Ксерокс надо тут тут. Ах ты, скажи своему Ксероксу, что у меня есть собственная копировальная система. У меня есть А4, А3, А2 и А1. Скажи к своему, к своему Ксероксу, что Зохан здесь, всем конец. Пусть, пускай подумает. Понял, да? Шутка. Доктор, доктор. Дя, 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 дя. Үгүбатта. Но! Что ты будешь делать, маленькая тварь? Уол куттанна. Кута. Тык-тык-тык-тык. Кэлмэннэ! Сахалар бейманнык бэт. Диэн төбөтүн хайаргын пырва. Маамыры тиэм диэди сүүрэ алла. Итинник киһи ити. Ол иһин өлөрдүм. Өссө хаччы иэстээх. Үс сокуба иэс ылбыта, үллэрэ ыл. Уонна биэрэ илик. Автобуспар тиийбэт диэн. Хатыы барыктаата дьиэтигэр. Тугун автобустаммыта? Кэһэйдин. Хан уолта пленин латтыылар эбит. Үчүгэй уолтар. Нас предали, мой царь. Ксерокс узнал о тропе в горах. Они идут. Они Ну пускай идут! Здесь жо... Жохан действом. К рассвету вы будете полностью окружены. Ах ты дебил, к рассвету. Это вы будете побеждены. Я вас победил. Когда Ксеркс Победю. сотрет ваш народ с лица. О! Ха-ха-ха! Закрой рот, ебало! Закрой крабала! Ким бар манна? Этиң это киберсеркс уолтаргар, ебаный дарксеркстарга! Зохан! Зохан манна бар! Будет Ол день, иһин баргытын, эйгитни баргытын, миин кытта бардахына отобут! Кутан көрөөннөрү, ебанайдар! Диэтэ ити аҕалыыта быһылаах. Аппы! Ух ты, надо же, Лейла. Думаешь, что самое Как копье? бы ханна келе Ну, Что? конечно. Книга лежала буквально на нем. Что-то... А, Assassin's Creed же. Кедикте урку кемнер хайылларды. Ладно, Своя копировальна. А этой штуке Победил, можно доверять? дем Ну, было. Книга могла... запускай, Виктория. Кто ты воин 9 турбит? Как скажешь, босс. Сыгынта боско. Сейчас включу. А, сетка онлайн бар. 27 числа вызывает на дуэль танка. Танка дуэль ден ох. Обрати внимание, с прошлого раза кое-что изменилось. А, вот тут кто больше кило вызов брак так Прогрессом покисти, лошади это не дейді. угнаться. Если не боишься, я включу максимальную Ну кто ты, сенсорную воин? синхронизацию. Интерейне кей боллаққан бұл. Қазбиди вызов оңор бу киһини бартын кытта кисиэппин зохон бириэмэтэ уох. Көрдүн да манна. Спартанецтарбын кытта проблема мэлбэх. Так, докторы, бути. А, низкий режим для игроков, которые не очень хорошо знакомы с жанром РПГ и уделяют основное внимание сюжету. Для успешной игры ваш выбор способностей и снаряжения не важен. Угу, обычный. Стандартный режим для игроков, которые знакомы с жанром РПГ. Для успешной игры важно внимательно относиться к выбору и лишению способностей. Ну, высокий точно баппет. Ну, давай обычный. Давай не будем торопиться. Угу. Ясно, но если захочешь острых ощущений, я в любой момент могу изменить настройки. Тут показано, сколько информации ты получаешь, находясь в анимусе. А, тоқта, а, истелербін. Выберите режим, режим герой. Айкана, режим зохан не уақта. Классический режим игры. Отметки отображаются всегда, и игрок автоматически получает информацию о целях заданий. Ага, режим исследователь. А игроку необходимо исследовать мир, чтобы раскрыть местоположение или отыскать место. Э, айка, это режим герой, конечно. Мне нужна вся информация, что есть. Я не собираюсь блуждать там вслепую. Он ну Как скажешь. Хэп Если передумаешь, дай знать. Послушай, Лейла. Я не пока ты ещё передумаю. Если автор Извиняюсь. книги прав, то это копье Никаких передумываний. Я и есть здесь, источник передумывание. этой информации Зохан весьма здесь надежен. перевыдуманию Хоть в разных историях конец. В его трудах говорится и Эпта. о магии, и о воле богов. Он не Гомер. Это передумай да рақына этәрин дейлер бітті. Его Ух, тексты кетіп гораздо қайып более киварын. достоверны, чем кажется. Зука. Если мы хотим найти артефакты Ису, почему бы не довериться человеку, который был знаком с их потомком? Знаю, но Доверься мне. Возможно, ты права. И копье, и книга ничего не стоят. Здорово, Борис Петров, Если кошмар где? Нет, нельзя позволить Абстерго выяснить это первыми. ты права. Да и терять нам особо нечего. Но есть одна проблемка. Какая? Уруя қал көңіл бай, Рукопись, мягко говоря, Батыр в девит, неважном Байш состоянии. якыты Александр. А образцы ДНК Мақта, на копье әйехаме уруя қал. принадлежат двум разным Лайкытын баттыргытын ман да Какой отта. цепочке ДНК мы будем следовать? Выбор за тобой. С меня стрим, с вас лайк. О, қана, кейін орын да? Ха-ха, GTA, что ли? Результаты поиска найдено два соответствия, подойдите к... Потом вы не сможете выбрать другого героя. Ну как бы Алексиос, Кассандра, Алексиос, они что, женаты что ли? Тэҥ Алексиос, уонна Кассандра, хыбай баларыгар, пригласительный биэрэргиналлар. Онон адрес кытын этин дип палырди. Че вы муж и жена что ли? Давай, Алексей, муж. Уверены, что хотите играть за Алексию? Да. Точно? Конечно. Порядок, босс. Мы готовы отправляться. 431 год до нашей эры. Начало Пелопонесской войны. Удачи. Какой? Не хочу Пело... пугать, Пело... но наши судьбы в твоих руках. Палестинской В этот войны. раз мы одолеем Абстерго. Если Геродот не ошибся, и мы действительно найдем Пенопласт, артефакт, туора, ассасины пенопластская смогут война, вновь. диэтилэр быһыылаах. Ты справишься. И еще, Виктория, прочитай книгу. Она содержит разгадки, которые понадобятся мне позже. Да, капитан. Так, спартан, спартанский рай. В пятом веке до нашей эры Спарта отказалась от... А, Когда ты четыргын яхпыный? Че, вундеркиндер ойнуулар, что ли? Началатын ахтым ди. Ок, кайна. Котой. Хабиб көтөһөдер. Барда. Я ухожу в отставку. Мама не разрешает, теман барда. Дагестаҥҥа көттө. Так, ийэм көҥүллээмэ тохсуһарбын диэтэ. А бар, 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 Дагестан бутах манна. Я хотя майгынныыр эбит, а горный ди. А может мы в Дагестане? Окче, айылҕа бараккан тоҕо кэрэтэй. Мин аатым Элиэ диэн. Ой, туох хотой диэн. Элиэ хотой туох разницалаах, ча буллум бэппит. Мин хотойбун, көҥүлбүн, ханна баҕар көтөбүн. Кынаппын маннык таһаарабын, самсынабын, уонна бу утаттахпына сушняктаатахпы уу иһэ кэлэбин. Бэҕэһээ шоулаабытым илиһин бу ууга көрбөкүттэ. Уу бөҕөтө баар, манна кэлэммин уулуубун. Доставка воды нөҥүө туһанан туһатынан туһаммаппын. Чэ, уонна историяны көрүн, мин бардым, диэн бараалла. Так, биһиги бу киһи ырыаһыт. Бу үрдэргэ кыттарга бэлэмнэнэ олорор. Ха-ха-ха, дии олорор. Хэрэн илигин Эй, Влакас! Слезай! Влакас. Бубак. Же Циклоп тебе весточку. Циклоп. Какой нахуй циклоп? Передай, пусть засунет ее. Ну, Торина, Тона. Өс қаны үші өлтірді. Макака, эх, малака. Макака. Ох, тоқта, тоқта. Тоқта. Нажмите, чтобы захватить цель. Ага. Тоқта, түһүмэн, тоқтон, уоскуйун. Тоқта. Қада оқсуғыны, тоқта. Дори Гополиты малый... Э, мен тугу көрбөтүм, ча болду. Пора бы знать. Циклоп всегда получает свое. А вот вы скажите своему Ты циклопу, чтобы ты получишь урок. Если циклопу так не имется, пусть приходит сам. Угу. Не надо Циклоп. злить циклопа. Не надо злить циклопа, не думаю. А он не клоун у вас. Может, в цирке там работает ваш циклоп. Мне почему-то смешно от его имени. Циклоп, так куда ты где? Ты кто? Парировать! О, ха-ха! Бо! Яра, хайра, хоп, хопа! Хуп, хуп! Коно! Ахиллес, хопа! Э, нет, нет! Тугунным, онньум баралла. Шутка. Куттаннар, э, э, ох, бар. Тугунным дейdi. Кырын! Где барды? Windows Phone тастын. Аба! Парир! Но! Но! Это кто? Эридека? Ха-ха! Ну как, циклоп? Как твой циклоп поживает? Одноглазый циклоп? А знаешь, почему его зовут Циклоп? Потому что я его сделал циклопом. Зохан здесь. Одному глазу конец. Мяпта, э, шутка. Тохта, тохта, ото, блок. На! Ха-ха! Ну как? Как настроение, как дела? Күңү хайдаҕый? Йо, посмотр. Көрө бит. Зату? Сука. Каждый... Эй, хас нэдиэлэ маннык айуу айа. Күн аайы Я так... Ээ, чэ кэбис айка охсуһан иһин бүтүөххэ наада эбит. Оннук. Мин хабииппын, мин эмиэ бүппүтүм. Ээ, чэ барын. Спасибо за помощь. UFC-им ботах манна. Ок, хай бутугуй бу. Что с тобой стряслось? Ничего, Ээ, все уже. муннубун тосту хайдылар. Снова циклоп? Эмиэ да, циклоптар да. Неужто он не выучил? Били клоун да, циркаҕа да. Как видишь. Это. Конечно. Яблокобун тоҕо сиигин. Ур, ёппазванный. Тоже хочешь есть? Хабиб эмиэ яблоки хамардын да? Мэ, сие. Бар киэр боруонна. Как ты думаешь, Зевс даст мне орла, так же, как и тебе, Алексиус? Может, попросишь его? Так, о, а, бэйэм эппитим. Так, туох диэтэ? То, может, поп... Туох диэтэ, сатана? Атын токуду. Только, э, только не начинай. Я попрошу Зевса. Эс, таҥаралары Давай, я попрошу Зевса. Бог мой друг. Я замолвлю за тебя словечко. Э, ох, киһи быһыылаах Зевсте. Дождалась. Феба! Ну, Хуёба! зачем ты тут? О, чуть не забыла. Тебя ищет Маркус. Карл Маркс, что ли? Чего еще хочет этот плут? Не знаю. Просит навестить его в новом доме. У виноградника. Стоп. Виноградник? Малака! На дороге в Сами. Макака Теперь техтер Маркус тейдери. разбогатеет. Так, ол ата Маркас диэн киһи виноградниктаммыт. Ох туу! Эппэтэҕэ миэхэ виноградник ылабын диэн. Ах он гребаный жматяра. Так, когда Маркос купил виноградник, где именно у дороги в Сами, я найду его. Так, бастан, тохтоо ыйытыахха. И давно у него Хаан ол виноградник? виноградниктанна. Со вчера, кажется. Это бэҕэһээ Так, Дьаабы бүттэ. Маркос должен мне. Ол аата кини но скупает миэхэ хаччы виноградник. биэрэхтэ оны виноградник арына сылдьарда. На чьи деньги? Сү. Не Ким знаю. хаччытын арынна? Хатта билиэхпиний. И где мне Суола искать ханна баар ыйан кэрдэн дивное көрдөрөр эмиэ яппанай. Знаешь статую Зевса Эх, на горе оттон Олимп? Зевс статуята баар бытта. Онтон соҕуруу. Биһи соҕуруу диэни билэбит да. Зохан ону география мөлтөх оҕуспун. Ладно, я найду его. Думаю, надо зайти к нему. Спасибо. Тамакта. Хаччым аттан. Я банай, билиҥҥи эди. Хаччытаҕа баран пивейн Я ылынан скажу иһиэм. ему, что ты Чабак, придешь. пока. Мин бардым. Аҕыска хабыллар маҕаһыын. Да, Больно. ити го аргылыыр что ли эти? Диэтэ быһалаах. Туора диэтэ. Туора хайатлар. Вам конец. Убирайтесь отсюда, диэн бар, но вам конец диэн. Конечно, Зохан здесь. Всем Не конец. стоило вам сюда приходить. Эппитим немне я банайдар. Туманна кэлэн циклобунан куттуу дьаҕатай. Эти циклоп циклоп кутун хуй диби мин харта циклоп таахтар баҕастаахтар. Мэ! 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 О-хо-хо! Что это было? Ирэки путуги. Ёлкалар. Өссө манна ёлка циклобунан киирэ дьал хараха сырдаттан. Кэлэр манна. Кыргыыкка. Хап! Ханна бар, уу ханна баарый? Блядь, тимирдиэххэ. Блин, бөхтөр кэлэннэр зайбаллыахтара. Еще раз. Кэлэр манна. Ой, бу хаатыр туота ол ол буор бээтин бырахпыттар. Ханна быраҕабыный? Иди на дороге в сами, мне не сдобровать. Так. Оп! Хайна. Мэ манна. Акулалар кэлэн сиэхтэрэ. Хыт иннэ. Өйдөөтүҥ да, ханна да барбаккын. Акула кэлиэр дылы. Так, тохторуна. Ок, чайкалар. Угу. Нормально. Циклоп. Кук. Хайры неудачник. Оонньуугун, оонньуутун установкалаабыт оонньуу киирбит онно. Уонна банана албыт дуу хайаабыт дуу онно онно бу хаалан ити уҥуоҕар сытар. Үс сыл буолла оонньуу сатаабыта. Уҥуоҕар хаалбыт. Так. Циклоп. Циклоп диэн киһини булуохха наада эбит. Хайдаарына өстүйээри гынным. Тоҕо хараһа сырдаттан таҥастарын да ку бу куурбакка сылдьаллар. Циклобу ыыта сылдьаллар хараһа сырдаттан. Феба Зохаҥҥа. опять спала здесь, бедняжка. Ей некуда податься. Э, ити, а, ити оҕо диэ. Итинтикэбит аны Итинтикэбит маҕаһыыҥҥа барда. Так, меня тугум да суох бу туох бедный киһитэй. Марко бы. знал, что маленькому Алексиусу пригодится кинжал, но против циклопа он мне не поможет. Ох, сатуа дьахада циклопа дед. Против циклопа худрук да баар буолла дии. Тобой же управляет Зохан. Драхмы плюс 3. Так, что за драхма? Драхма бабака. Драхмы используются для покупки предметов в магазинах. На них изображен орел Зевса. Довольно часто можно найти у разбойников. То драхма дебли. Биһири албытааттахты драхма. Золото иннен аттаналлы. Бабосик или купюра. Евро инден аттықтырын драхма. Да, драхмалахын дейе. Мия драхмата иестер инден акары бат кейлерді. Ороммут торон. Хата Чуба матрас так ту хайдах ту. Короче. Так, хайыктаах мыны. Потохто бастан жебитин көрүк. Явно тугары бу киһи тугары кистии жерет. Эппет миэхэ. Ория. Тугары баара буолу. Охсаа дуу, туох дуу. Билбэтим. Туохпут эрэ көтөр. Хата бу үчүгэй баа көмүлүөк оһох. Бачча тиигэ абытагай даҕаны. Сөбу дьиэтин уттуурук буолу. Бу тоҕо үрдүгэр хаптаһаннары дэлби уураспити. Зачем? Акаары киһибит, короче. Да, үчүгэй акаарыта. Сила есть ума. Бар! Юокка! А, бу киһини баппын бу, мин ыттым. Чабардыбыт. Кыш! Сатаналар. Хай бу тугуй? Тумалын баппын да. Өлбүт киһи надо буо бу. Миэхэ доспех надо. Нет, не берет. Э, ох, онну үөһэ тахпын ди. Заберите снаряжение диэн. М Ол иһин да кистээбит эбит. Хоно! Хоно! Человек-паук! Ага. О, жа, ажатыма. Бэҥ дьиэнди. Shift, понятно. Собрать. Надену, пожалуй. Надену, пожалуй. Конечно, наденешь, ёлка. Когда кепекке жаргынан. Циклоп кыра жарю. Так. Ап. Угу. Требуемый уровень пятый. Ото мин уровенем хасый? 5, 5, 5. Так. Мин ханна барбын уровенем. Получение уровня. Зарабатывая опыт, вы повышаете... Которые можно тратить на новые способности. Новые способности новые доступны, после улучшены. Вся, ну, как и любая другая игра. О, еще музыка. Ча, музыка истер Мин киһим уровена бастакы буолубут да. Оччоҕо мин тоҕо таҥан дииллэрий? Мин кэппэппин ыкайа. Кэтэр дуу? Олох кытара сылдьар. А, Туника Мистия, требуемый уровень 1. А, Для гравировки посетите кузне... кузнеца. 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 Ты овца диэбит курдук. Так, манна барыта бэһэстэр. Тоҕо бэһэстэр биэрэллэр миэ? Идиоты, что ли? Ок, сломанный лук. Верный, но сломанный лук, который нужно починить. Почему тогда он верный, если он сломанный? Совсем с ума выжили. Диэбит курдук. Кыш! Бар! Хаамысканы пыч бырахпыт киһи баар ини. Лугуллахпа хэрэн да. Лугума дьана сылдьар буолан быыһанна. Так, используйте снар снаряжи... Используйте, да. А, меч. Ага. Хана, топорим бар дии. Ладно, ладно. Шөпіт. То используйте. А, лугу... О, луга мен бэһэстэр. Так, чапын көрөмө. А, графата ой битти. А, это ультра качество, Лихин. У нас все игры на ультра, на ультрах. Вот. Так, бэһис уровень диэн эйиэнэ бастакы, аха, лайк баттаатым, а, лайкытын кытык баттаат, баттаан арбадаҕын, аха, дьиэххин наада. А, картаҕа баары буолар заданиен толорбутуҥ дии, GTA буолар да, Зохан да заданиен толор, но уровень бериллэр. Уол озвучка чоккая, кто ты воин, Зохан сын Пелея. Айкада. Вот, хаама хэпкетаҕын. Дорообо Зохан, дорообо чайнай бэҥэйин озвучкан да Зохан. А, уох дьулустан ой бүккүн аҕай эҕэрдэ Чурапчыттан диэбит. Аха. Чурапчыларга эҕэрдэ. Дубляжка барыыһыккын ди диэбиттэр. Ото урукката дубляж оҥором мин. Еще дубляжтарбын көрбөтөххүт что ли? Я же дубляжер. Давным-давно Саха Гоблин диэн. Этим. Дубляжым элбэх по мин. Так, тохто. Что-то, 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 что-то. Что не так? У вас есть... Блин, син биир этэр ээ. Короче, тугу эрэ кэппэккэ сылдьар. Мен ону сатаан өйдөөбөтүм. Бу маны кэппэтэ барыларын. Ржавый меч. Э, меч разбойника. Или тууру оҥотторуохтаахпын дуу? Да не, нет, нет. Бу киһи тугу лук ылаһатыыр дуу, хайыһатыыр дуу. Короче, используйте снаряжение. Тото, карта ханна баарый? Бүт, эрчиллэн. Хара сыртын дии дуу. Йо, посмотри, тохто манна проблема бит. Баарылыбакка дьэр. Биһи барсы да островка дьэр эппит. Да ладно, карта вот жестко улахан эбит, көрүнэ. Айыбын. Тоҕо үрэннэ? Көрү бу кып-кыракый островоктар имбэ бааллар. Уровеннары көстөрөбүт, маннык буоллахха типа манны бардахана маннык иин буоламан бидде кэлээрин диэбит курдук. Эрдэ кэллэххинэ хэрэн кэмсиниэҕин Яппасмаат диэбиттэр. Древние руины гора Энос проклята. Короче, биһи бу острову захватта бүгүн. К диэн бараммыт. Бу островка балаһыанньаны отой хайыахха наада. Уларытыахха наада. Используйте снаряжение диэн лаата хайдах өйдүөххэ эбий доҕоттор. Как использовать? Сахалыы махалыы дубляжта типа таха лааһарап ини диэбит курдук дьэ ынырык улахан карта аха. Баран ньыйсан биһис. Дьуппаҕын кэт бастакы үрүнэ баар дии туох эрэ. А, оттону кэтиэхпин наада. Короче, тугу эрэ кэтиэхпин наада. Тугу или дьуппата тиийбэтэ, тугу дьуппа кэтэрий? Урукку кэм буол, манна хыынньаҕа диэххэ наада, турсук да наада туох. Диди диди индейстэ курдук диэхтээх. Э, хотя хайдахтарына эрэ туох наада ити көмүскэнэр. Били броня диэбит курдук. Онно бүттэ. Дьуппата тиийбэт үһү бу киһи. Йо, банай. Ан дьуппа көрдүү барыа баран дии киһи. Ту бу киһин бу маны кэппэт, тугу да кэппэт. Бу дьуппа бу бар. Э, бу кэллэ. Аа, маны маннык кэтиэхтээхпин дии. Дьэ тугу уларыйда уонна? Хай үөрдүн да дьуппаан кэтэн. Столичный рынокка били урут били китаецтарга бар сумка курдук ты били бытакка угалларын автобусный кейин туохтары я кондуктор супер кондуктор диэбит курдук агалары бытаккайгын аха биэс ковайда блин сдачаҕын биэриэп так манна буоллаҕына хэттон биэс копейка ордугун мэ хайа бэккэйин наатын да үчүгэй да автобуспут үчүгэй аа чэ давай таккын аныскы эмиэ кэлээрин диэбит курдук Туохха туһулаах хээкэйиити билбэтим. Туох хим биир используете снаряжение диир. Какое? Задание. Э, мана кара. Так, наша история начинает на острове Кефалания. Алексиос, Алексиос, Алексин диэхтэр Алекс, Алексиос. Хуесос тебе куда встречается с двумя группами, дружественной и враждебной. И от тех, и от других узна... он узнает кое-что новое. Используйте снаряжение. Используйте снаряжение. А, баҕар дьоҥҥо туттуохтааҕым буолуо. Көл нормально буолсуна. Бу киһибитин ото беспредельщик оҥотторор хатыыллар быһалаах. Тэбин харыстыыр буо. Оннук быһыылаах. Броня уонна юбканы кэт вроде. Бронежилеткин кэт. Тохто бронежилеттаах эбиккин бытты. Эппэти ёлка, кити хаай бикки ханна баарый? Бу! Туника мистия! Кэттиҥ да? Уу, ёлка, баттахтаах бикки баарын. Там биһиэхэ наһаа соһуллубата буолуо. Ол иһин баттаҕым кылгас. Блин, туох диэтин өссө диэн ман блин монитор ойун таккаман баттахтаарыгын наана ылара хуак бак халтырыйаал орон мониторга төттөрүмээбит. Ха-ха! Мин баттаҕым хуак айн курдук уһун баттахтаах буотахпын кэһэй юабанай таккыбап бол монитортан диэһэбит. Уонна стримы түгэн матарараһэбин оччо да таккар кыа хуак. Игру удалить и все. Проблем нет. Барке бар. Там тут Маркус купил новый виноградник на Кефалинии. Он находится на южной части горы Энос. Ладно, барыахха. Яка. Короче, бу киһиэхэ иэстээх дьарыы уонна кэлэрм. Бу киһиэхэ иэстээх дьарыы уонна короче винограммыт, э виноградник арыммыт диэн сонун кэллэ. Бүгүн хара сарсыардаттан. Ол иһин биһигибит Алексиос, хуесос, короче... А, Дима, барка бар! А, шутка! А когда был? Кана! Извиняюсь, молодая девушка. Тугар дин меготтер. Арын, арын, инди. Арым мутакпын Алекс деймін. Ингал. Драба. Уу, индиэмэ. Аҕал манна драхмата. Кот хатан синхроннаабакка сылдьар. Гнилое мясо. Апаса бар кот. Хатан таккыбаккын да. Вечная тюрьма. Чаыры түшөй бадык. Оҕонньоргор эҕэрдэтэ тиэрдэр. Ити ааска тэҥҥэ кустаан баран кустарбын биири эрэ биэрбит. Иккиһин эмиэ биэрдин. Чэ уонна шоулаар иҥиннаан эри эрийдин. Ватсаптаатын. Чэ хаал иннэ. Күнү быһа дьарым буолар хасык киэһэ уоҥҥыл. Хайна мен собрать. Мягкая кожа. Угу. Нажмите вы, чтобы вызвать Икара. О, кана! What the motherfucker hell you do, son of a bitch, motherfucking man! Я теперь орел! Ха-ха! Орлы в клетке не сидят! Я тем более! Я... Ага, я как какой-то Хабиб Нурмагомедов! Говорит, что он орел, но на самом деле я и есть орел. Потому что я не спрашиваю у своей матери, драться мне в следующий раз или не драться. Я всегда дерусь, потому что я не Хабиб, я настоящий орел под названием Орлозохан. Ха-ха. Аллах туда. А, бедные люди. Идите сюда. То это кто, кто, кто? Ханна барыахтаахпыный? Аа, бу мантыкам көрөөччү дии. Смотрящий! Ха-ха! Ускорение, дьөр! Ойкунку. Аэрофлот. Якутск. Через 20 минут мы делаем посадку. Спасибо за то, что а, воспользовались нашим аэропортом Якутск. Всем скорого! До скорого! Или скорого ду. Или туох бу тугара бар. Тохтон ака. О, корабль! Пираты Карибского моря. Ага. Ону манна туар секрет баар эбит. Уга уга түһэн тугу эмит ылаҕын да? Балык, кит, акула. Индия курдук. Хай бу тугуй? Тугуй бу? Че за глюк? Тохтаалар что ли? Ха, сенни көрүллэр баалар. Көтөн яр. Хоп, тохтор. Дема. Так, манны көрдүм, манны көрдүм, онтон дальше. Ча, көтөн иһиэххэ. Кыны-гына бараалар. Туа жакайдаах ориолайда. А жакайдаах. Ориолай битти. Тохтохто, гаман бу киһи мээни көтөн эрэр. Холууту хоқ буолан эрэр. Тохто, задание бутыгар көтүөххэ наада быһыылаах. Ориолум аччыктаабыт. Вот эти дьоннорунан аһатыахха баар эбит. Бу дьоннору хадахта сийээспэтиин да маннык. Ужастик ин курдук, хоррор ин курдук. Ол үөтэ аха диэм илдьэ бараала. Циклоп манна олорор да? Где циклоп? Очень интересно, где циклоп? Циклоптаахтар баҕастаахтар. Циклобу төбөтүн хайһаайыктаахпыт бүгүн баарса циклобу эбэһээт өлөрүөхтээхпит, сыалбыт сорукпут. Хөбүлээбэппин мин циклоп диэн ааттаах дьоннору. Хара сыаттан дьоннору миин кырбата. Хыңаахха хайдылар өссө такааппын кытта. Хэрэппэккэ эрэ. Хай бу до диэн истэхпинэ хай бу дорооболоруҥ диэнэ хай бу до диэн истэхпинэ пац! Туттара эстилэр. Ото заданием. Ханна баары? Э, бу кэлбит. Что там начинается? А, ви, ви, виноградник. А, ближе матьярабыт. Ото бу ки атын сиге көтөрө, хаддары. Түтүкүнү көт. Бу тыалгыт тыал буолан. Били өркөн курдук көтүөхтээх оната. Сиккер тыл, э, били ханта туох этэй? Сиккер тыл, сиккер тыл, тэрэпэ, рэпэ, диэбит курдук. 125 метрэ. Ата бу билиҥҥи оруйоллор отой үчүгэй баатык радардаахтар иин эбит. GPS-таахтар. Хотору таксист буоллар буолуо оруйоллор. Хана сдохни иин дииллэр. Установить метку. Ага. Тохто, мин бу маны ылыаххар маны установить метку. Ап! Аха, уонна бүттэ. Аха, уонна киһим ханна бар? Во. Чаатыгы барыахха ити орел. Елка. Аһара көтөөр гынна. Онно манна барытыгар тиийээр гынна. Похоже, это и есть виноградник. Впереди. Угу. Бу да. Хайа бу? Виноградник бу бар да. А? Виноградник бу бар да. Herне эмэһэн уматарагын. Абытгай! Атаҕынан көстүөрү тэпсэн аастыбытты. Ханна бу иирээкэ ыппытты. Тутуппуой дьоннору. Биир кыыс отох дьиэ иһигэр хатанаабыта. Так. Раптор. Оп, қойно. Үлелей, елка. Туту аяғын, дейді тоқ дейді. Орындық кетеді, туту аяғын детеді. Енді! Рап, рап курдук жактакын өйдөтүн. Бар эле елка. Хытыма, тура жигитер дөссө. Тур. Ити ай өлбүтү болума. Тур диэтиме, кэлэр манна. Куратык кэлэр манна. Кэпсэтиэх хара. Елка. Барың эһиэлэҥ. Устумаҥ уонна. Эмиэ дьиикэ таһаараргыт. Йобанайдар. Барыҥ тарҕаһыҥ. Киһи көрөр манна суох. Сатаналар. Кэлэр манна. Манна ыт. Өйдөөтүҥ? Мана бу туохтар бу снарядтар, пушка снарядтара, танка пушкатын снарядтара тураллар бу. Иисиэмим кеннere. Манна хатаҥы мана өйдөөтүн да Фу! Үчүгэй баар. Киһи кэлэн бэрбиэккэлиэм. От! Так, виноградник маркаса. Бу бары сразу үллээн киэн бардылар көрдүн. Биикин көрдүк хап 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 көрдөрдүн. Сразу бары а зухан кэлбит Так, үллиэххэр сразу үлэлиэххэ наада эбит. Молодецтар! Үллээн иһин, хайҕайдаҕай үлэ. Эттон үчүгэй үчүгэй. Туох тиийэн иһиллибэт. Эт эттон иһин онон манан. Үчүгэй да тоҕо сиигин ити? Э, алҕас, алҕас иэстим. Аһаабатаҕым икки күн буолла. Үллэрээ күн эбиэккэ аһаабытым ол иһити кыратык сиэтим. Элэн өйдөөтүн да үчүгдүк үлэлээ үчүгдүк өйдөөтүн. Аха. Манна ити бэргээҕин иһин устаар елка. Уластык биэрбитим. Хайна? Туохтар аа хуох шопка. Киһи барда даҕаны компьютердер хаат үлэлээриҥ сатаналар. Так, баран иһиэххэ. Виноградникка. Ити үлэһиттэри кыратык кыратык туш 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 Ини кыратык доргутулуһур тахха биирдэ үчүгэйдик үлэлииллэр. Инники матын даҕаны баҕай ити наай бараллар билэбин. Туох куһаҕан тиран киһигини дии санааман чааттар. Итинник кэрэ гыннаххына хайно манна туора знание бар дии. Биһиги пэспэлэҥнээн үчүгэйдик үүрүбүт. Пиш паш пиш паш пиш паш. Туотум бултаах Маны охса бар да охсаана иэха. Кэлэр манна. Ана билдиин кэлбитти. Э, тайныга таҥаралары атаҕастаастым. Возможно, Я буди. они весьма Айгайдай. злопамятны. Я поклонялся Гермесу в пещере Драгорати. Там живут боги. В Пещере то Они Драгоратти. исполняют желания. Ага. Нужно просто сделать подношение и попросить что-то взамен. Ах, но Гермес глух к моим мольбам. У меня кончаются деньги и дары. Ведь я не богат. Где же я ошибся? Мин билэбин оны ханна Тот еще обманщик. сыыһа халты үктэммиккин. О, но в пещере много богов, и всем нужны разные Мгм. вещи. Сходи послушай. Я отдам тебе последний дар. Выясни, реальны ли они. Реальны ли они, да. Так. Мне некогда, я схожу послушать этих богов. М-м, Тугуралар үһүбүт. Давай. Ладно, не бойся. Чэ-чэ, барыам, барыам. А, махтал. Не забывай. Эппиттэрэ эйигин үчүгэй киһи диэн. Эйиэхэ хаһан эмит байдахпына данаат ыытыаҕым. Хэп суоха. Там видно будет. Дьэ бэт. Көрүөхпүт. Ыыт. Ыытар иннигин оттон. Подписка ним бар да? Аха бар. Бар буоллаача буол, буоллун. Бүгүн бириэмэм баар. Ки... Дьон кэллэҕинэ манна кими даҕаны аһардаайахха. Мен манна э, проблема быһаара киирдим. Ада факел бар да тубияга. Так, альт показать цель в этой области. Ап. Ага. Ну и где цель? Так, та ты Голодные боги. Биһиэхэ биһиэхэ прокачканы барарга бу маннык кыччык заданиялар мен урукка надо. Чё, не можем что ли? А, не отслеживать, отслеживать. Бо. Ачык таҥаралар диэн задание. Таҥара буолма хада ачыктыыллары. Интересно эбит. Ча боллу. Собрать. Опа, железо. Хоппа. Хоппа! Тимир оҥордо тааҥка оҥостоору дьэ хайдах биһиэбит. Оҥостуох да киһи. Опа! Железный человек. У меня для тебя подарок на Новый год диэбит курдук. Биһиэбиттэн көрбөт иин да маннык. О! Чумпутуга диэхтаахха маннык. Тихо! Иин диэбит курдук. Блин, ха, уверенность зашка... А тугуй? Ага. Что за... Ты да. Дьэ, манна подношение. Кто-то оставил здесь дары. И их пытались унести, Ага. укрывшись за статуей. Тыый да. Бэрээдэги кэһэ дьаллар эбитти. Статуяҕа туох эрэ даар уурбуттар, ону уураллар эбит. Ону дьоннор биһиги уурукка боччоҕуна. Факел. Биһи да хаалсыбаппыт. Это факел. Оп! Драхма. Қаны? Сибиинньэ. Уруйа. Э, ох, оҕус эбитти. Тута ырган оҕой. Короче, манна хәки уурдахтарына преподношение уурдахтарына уораллар эбит. Хайдах инник уораллар хатаан дөппүн, мин холбора уоруйах ботакпын. Хаччынар ылабын. Охраняйдары ылабын эти. Бәбер ылбаппын, туттубаппын. Здесь дует. Аны манта тыл үрүрдэ. Истиэнэ битин дьаабы эбит. Хата манна дьоннор бааллар эбит. Киирин көрүөххэ эрэ. Өлөртүөххэ. Йоппасымааттары. Хайа манна тоҕо хараҥатай? Доктор? Лучше не лезть в бой и действовать незаметно. Ок, все. Чүй советчик эбиппит. Политика барыхтаах киһи. Ээ! Армия халаяччыта бұл ржавый булава. Булаванын кырбан көрбүт да. Ким эрэ? Э, тохто. Шутка. Э, тохто, тохто, Бүт. Эме киһиргээннэри. Угу. Железо. Так. Дурупайсыкыныхы надо все-таки. Диһаныбын. Дьэ ханнык оонньууну? А оонньоото хуруллан турар стрим ту. Сука, көрүмэ! Көрдө бітті. Куоттубут нука. Тохто тохтор. Чумпутук кел диэбиттэрэ дии я. Тугу чаатааҕа олордун. Э манна манна кыныка. Көстөбүн да? Окко көстүбэт эппит. Ха-ха. Эх, ты. Кэлэр мына. Не, не зап. Ойко! Жестко ебким-то. Во. Ха-ха! Ублюдки! Опа! Опа! Ах вы! Воришки! Опа! О, шутка! Нет! Он не выномер арастим. Тугу баттыбын этэ. Аһара туох оонньуубут охсуһарга. Да. Хайын спите? Блин, ыстаналыктаахпын. Хоп, хоп. Угу. Хопа! Ханна, шөйдер эппитте. Тохто. Та! Ото кью! Ким тоҕуллаабати? Баҕар бидилан киирин. Хөптө. Хопа. Так, апа. Шутка. Оп! А! Тугу баттыбын итик? А, күүнү кытта тааппатта эһэбин. Сатана инник кыммак Кынар курдук хайдах гына кэби. Оонньуубун суораачыбайдаа эрбин суораачыбайдаан кэбиһэбин короче. Хапта. Эн барыта буруйдааххын. Айы! Оп! Чахайра! Оп! Бам! Бам! Атак суох! Аа, сүнньү бахуок! Мэ сыҥаахха уонна! Сүбүттэ! Э, уол оҕото эбит ноко, все-таки. Э, бу киин ылмары, быы, өлөө бу киин бар киэккин. Бырах. Собрать диэн ылыахтаах эппит. Дьэ туора туора лимон ду туохту ыллыбыт. Подобрать тем ботах собрать. Так. А, ханан кэллим этэ? Аны киһи мунаалла. Э, ох, дальше барар эппит. А, геймпад нонньукпун системнигим жесткараах турар. Остуолум кэннигэр турар ол иһин. Отон маннык гына надо. Ол иһин. Маннык тааһыкпыт. Оккону. Тата, бу хаддары ниндзя курдук ойнуурга үөрэниэххэ наада эбит. Мин хаддары ону тук-тук-тук үчүгэй баатык өлөртүөх маарым. Били одни из нас два оннук ойнуу дьабын. Уже баратын хоттум. Олордо. Иһи Тоска да күн. Ким да аатар кэннибиттэн кэлэн өлөрбөт. Өлүөхпүн баҕардым. Ага, я джин, желание исполнено. Тоҕон никтигини тылгынан оонньоап буол, кэһэй. Тохто, аны хайыкка, таккак суохха. Хатаккам. Угу. Ок, уолбут хин байан эрэ. Виноградник арыммыттар диэн ньиэрбэйдээбитэ уонна Во, деревина, дер, древесина оливы. Драх. Ото лук. Во! Туй бу, пояс наемника. Иккис уровень. Так, э, иккис уровень буоллахпына, ага. Ото бу, лук биэрбэттэр. Аа, бэһис буоллахпа биирдэ туттабын. Эти кини баран өлөрүөххэ. Так, барытын лыыппыта. А, түс эрэ! Эбизэни курдук. Түс! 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 Ыт! Йо, пасма. Мен дьоннорго киһиги. Хите хия киһигэн дьаабылынар. Туту баттааппын эти бээтэ ыттааты. Бар лайк баттыхтара диэн. Табу киһини хаддар гына надо. Кэннитинэн хайыспат. Оччоҕуна Действие под названием «Операция...» Операция называется «Иди-ка ты сюда, мордастики!» О, сука! То-то-то-то! Хопа! Ай, каны Хытар... Хытар такие. Турукон. Жара, хоп, хоп. А, эми. Туғыта паттаныр, туғыта паттаныр. Ити туох бар инне. Оонньотумаары гынна дии. Ханнан тыбыыратар киһим. Ити бар дии тап тап как вот ханта караарыкка эби туора күүнү кытта тааппаттана духан охсут. А ити күүнүгэр тааппатта эбин. Оччото хаалар. Тохто. Опасное место. Ити мин өлбөтүм. Так. Итини билиммэппит биһи. Хомуй маны, туох баарый? Ылан исчэ. Хайыгыный маны? Хайааргыннын? Бырак! Каары быһыылаах. Кувшин көтөҕөн маһдьарбыт. Доставка вадыгы үлэлии бараары гынар быһыылаах. Намыйык намыйыгын өйдөөтүбүт. Уу курдук иһити улахан баа кувшин ламаан сүгэһэдьэ. Буулары, атыылаары. Бизнесмен оҥос киһи буолааҕа. Эмиэ кыратыктаҕаны киитэрэй үчүгэй гынан баран бириэмэтэ куһаҕан баҕайы. Окко-ко-каны! Көрүмэҥҥитий! О, сатаналар көрдүлэр тохто. Маннык гыныха. Нельзя бегать вечно. Любой дурак билер буну. Нельзя бегать вечно. Диэни. Ону ман такка такка тата. Хата таккари. Окканы уолтар мета қаллар еппіті. Әсті, туға жақ күдда жоңгутыйда. Айка! Төмбоға сайма. Опа! Итеме. Э, туғара баттанар ди, залипание клавиш курду. Кейini кадар арык Хата маппы маннык. Xbox One кен туттар, олордук болу. Ото меним такета оннук бар, Xbox One кене. Онтон Bluetooth хайдах ол үчүгэй бу. Ор хайдах өйдөбөт э. У сатана. Бе тоқтар. А. Бу таабы баттаа хэбин быһылаах. Чэ үөрэниэхпит. Кэннигинэн булуктаамары акаары. Ай Талбарик. Дьэгэдьик Циклопка маннык бардахпытына Наһаа уох буолуохтаах быһылаах. Надеюсь, меня еще не заметили. Пошел ё как не бебе кириме хепте. Хаста заметили уже. Бачча киһини. Хайыкка. По тактике. Хоруйаман кымыттар быһылаах. Киһибит мөлтөх иин баа быһылаах. Ат это оонньута таккаалар ди. Мөлтөх буотах дьигинэ. Дьэ таап баттаатах. Холобура баран иһэбин. Баттыамар таап. О, карта таккар. Отту тоҕо оонньуур наарлаах. Тохто. Заставить всех плясать под нашу дудку. Выпотрошить тех, кто донес на нас. Как прекрасно. Лучше дендигэ оонньоодоҕор диэбит Евдокия. Денди баар. Дендигэ бонньуу уһуох Assassin's Creed Odyssey. Билбэт буоллаххына. Бу дьоннор элбээбиттэр дии. Тут элбээбиттэр да бу. Су. Умайар быттыса. Аны гыныха. Э, жамеда каста. Тоҕо таккааларый? Хайырый? Залипание клавиш хайдах араарыахха Ким эм билэр да? Убили наемник! Короче, маннык гыныха. Бастакы же иһирбит уонна өлө дьон. Хайыахха? Бохсуо дьомун. Маннык гынным, маннык гынным. Бу таххыбат ти, көрү бу. Тоҕо специально Бу таххыбат. Например. Бу күйүм аттыбын, тап аттыбын. Картаны көрдөрөр. Охсуһуу кэмигэр иимэн таххаалар. Ити баак быһыылааҕар ааһа. Оннук эбитти, көрү бу. Залипание клавишин бутах бу. Если что тааҕы баттаастахпына, картам эрэ көстөр. Онто ити дьоннор кэллэхтэринэ специально оонньута таххаалар. Это баг эбит. Оонньуу бага эбит. Көрү бу. Түөрт кнопканы даже тэҥҥэ баттыбын. Онто тааҕы баттыбын. Кинилэри кытта. Бу. Таабы кытта күүһүн тэҥҥэ баттым эрэ. Бу. Видите? Короче, охсуох да эппин. Баг эбит. Отторго сайыхпын надо. Сааммын өлөртүм, короче. Да бу баҕар именно бу месте инник баактааҕа буолуо. Атын сирдэргэ баҕар чөйө буолуо. Бу киһи уоккейн кэлин бэйэтин умайарыын. Уччу, пишери тымныы баайбытти. Хайна мана факел турар эбитти диэн факел кыртык ылан мана футболкабын уматтыбыт ки умайын таккар онна. Хуу, хата дьаһылаас буолла диэбит курдук. Адьахайдаах киһи. Аа дэнник факелга иттибэтэх. Ох, бу киһи манна кэлин иһэр дии. Нежданчик. Ок, ок, ок. Көрөҕүн да манта? Хоп! Ток! Ха! Ойконуко! Мэ! Өсө сүнньүтүн эрийэр бытты. Аа! Көрдүлэр да. Өлөртө айахтан наада. Тута маннык өлөртүөхпүт. Аха! Мэ! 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 Апа! По тактике. Мэ! О, шутка! Ха! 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 Ага. Хаддар маны үчүгэй баһыр булуохха наада эбит. Опа! Бидилани. Өлөрүй! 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 Оружием ур уруна кырабай. А, донат кэлли. Е, молодецтар. Мактал. Көрүөҕүм донаты тохто. Өлөргүн. Давай, Тохто, тохто. Кэлимэ. Давай танка. Донаппын Хайма миигин. Тохто. Хап, хап. Донат кэллэ бүттэ. Зок. Донат кэллэҕинэ Зохан хан хоттороччу тотол. Били бар дии. Донат кэллэҕинэ мин кытта хотторо диэхпиний. Я посмотр. А манна туох баарый? О, пояс наемника. Три. Ага. А так. О, извиняюсь. Звуком. Звуком таҕыста. Угу, драхма. Вот так. Ху! Донат кэллэ да буол киистери даҕаны тупса түһэрэ. Че ол буолла дии. Так, көрүөххэ эрэ. Мин тоҕо м м м Так. Чел бро, мөһөх бион. Оо, мөһөх бион. Красавчик! Дорообо Зохан, давай танконьо. Ол үчүгэй хуох бырастыгын. Спасибо за донат, но бу мантыкабытын оонньоон биирдэ оонньуубут. Танка киэһэ оонньуохпут, ранговайга гынан баран. Где-то икки чааһынан ин киирэр стримҥа. Если тебе скучно, ол кэнтэн түүн Мин түүн бииргэ ылым оонньуохпун надо. Устал я от этих танков и так далее. Расслабон бу маннык оонньуу. Үчүгэй бу. Да я баар тоска булуом, миэхэ үчүгэй баар. Для меня это как раз самое то. Мне нарбар. Мин ол сана маннык оонньуулар сөбүлүүбүн. Сука. Тохто. Это кэппеллен турар. Туох баар янна? Маныка турбут. Так. Донат кэлбиттэ. Ханна кэлбитий? Истиэнэ көрөбүн даҕаны донат кургун аахпаппын дии турар буолаахпыт. Тугун тиригэн көрдүнэ каары. Кэлэр мына. Аба! Ясно, разбойники. Странно, что люди ничего не поняли. А вот и добыча. Тугун тирине бар. Мне, мне уже самому интересно. Туох бар манна? Окорот көртүрдү дьон. Так. Бу стенеҕэ туох эрэ чат баар диин диэбит курдук көрөн баран турда. Көтөххө туох да суох. Аа! Человек накурен буолуохтаах. Наркоман эбит, короче. Ол иһин тугу эрэ көрбүт. Чэ бу наркоманы үчүгэй баатык манна. Ымнаҕас. Игге манна ытыгыра айык. Баҕар өлбөтөө буолуо. О, дьэ наада инник быраҕыманы. Сүдүк, сүдү ороҥҥо ытыырый, елка. Убааста! Противниктаргын. Чаҕаһан эмит циклоп эйигин убаастыа. Буо, инник, чэ примерно инник итирэн кэлэн мотуйаабыт. Эмээххинэ кэллэҕинэ, ээ, тити утиһытар. Диэҕэ. Так. Ага. О, заберите сокровище. Вернитесь богопоклоннику. Мантан түстэххин өлбөт эниин? Э, ох, кирилиһин түһүөххин, бу киһи тугуну биллибэт. Во, задание оҥордохпут дии. Так, гынан баран Мин манан өссө көрүөхпүн баҕарабын. Ханна баары бого туохпут? Төттөрү маан таххабын да. Это үчүгэй баахай эбит. Угу. И у нас тупик. Тебя одурачили диэбит курдук били. Бэҕэһээҥҥи темабыт. Киһибитин одурачыгын аастыла. Ө, түс! Таккыман аллара түһүүн тоҕо түттэр таккаан. Хаамысканы хырыгы бырахпыт киһи баар ини. Хаста да дөллүн. Мөҕүллүөхтээх киһи ичэр бу. Кыныгына ыстамматах киһи. Аҥатаҥ этэ хуох сыныахтаах бу. Демолялар бун. Жабы. Жакадаки. Қана, кимнер хаңарылар? А? Туох тигин? Хақалыаңар. Ёлка. Хайра кыыс кэлэн тугу эрэ кэпсиэҕэй тура. Тото, хайыккара, чааппын арыйам эрэ мин кыдьыктаҕына. Чаатым атын баарса да атын сиргэ бараабыт эбит. Бу тоҕо икки сайт буолаалары куһан баҕай. Во, аны гынабыт. Меню тахсар дии. С настройками, когда залипание клавиш кэллэҕинэ, ол настройкатыгар баар выключить диэн. Аа, сеп анысканы гыныахпыт. Ну ничего страшного. Бар, баркованна оонньуубит оччоҕо диэбиттэр альт уонна тап случайно баттанан кээспитим буолуо да. Мин альт баттааппын охсуһар кэммэр. Альтынан тугу да гыммат. Так, ждем вылета. Кытаат киинэҕэ курдук. Во, кытаатан хоттум. Но я Кайна? нуждаюсь в помощи. Я бедна. Четверо детей, все, что у меня есть. Я продаю корзины, но моя повозка сломалась. Как ее починить? Как торговать без нее? Без тебя? Ладно, я сделаю это. Диаман таххан кэлэбин да? Хабытсыменнан. Бистатия истибэтин бэккэ диэн билэр уонна. Манныккын уонна. Манныккын туран. Уххана, зуохане. Уонна Оо, баһаалыста статуям. Баһаалыста хайдах туохпун атыырын бэппин хайдах ити массыынабын хайдах оҥостобун Зохан баар эбит оҕолор оҥоруо этэ. Баһаалыста ким эрэ оҥорунара, ким эрэ ким эрэ ону мин ладно, ладно, я сделаю это. Хэп хэп диэн мантаххан кэллигэл. Да ладно, твоя мольба услышана. Слушаю, дитя Гермеса. О, славный бог! Э, короче, Помоги! статуяны өҥө кэсиппитэ буолла да. Слышал тебя! Артыс эйппитэ. Ты найдешь сокровище у своей двери. Скоро. Я верила в тебя. Каждый мой рассвет и закат твои. Все, что есть под крышей моего дома в Саме, посвящено тебе. Да! Ступай домой и жди вмешательства судьбы. Конечно. Хаҥа дьылга Дед Мороһун өллиэххэ оҕолорго. Артыыс актер эбит амантыкабыт. Если ей нужны деньги, добыча воров подойдет. Сүһү. Ото биһиэхэ. Мне-то что? Бартын бэлэх тиийдер киһини да. Такын нормально кэстиэххин дорообо туох буоллун. Аа, маннык да. Аа, оччоо көмөлөһүөҕүм аха. Миэхэ ужинна хотя бы бэлэмнээр оччоҕуна. Индиэхтээтэ буолла тымыйна. О, ты будешь услышан! О, я Герместу... Туох диэн Гепатиту... Туох диэтэ? Герпесту туар туар туар. Ага! У тебя герпес, значит, я доктор Ватсон, я помогу тебе. Дьиэҕэр бар, короче, дьиэн айаҕар билигин хоторо кэминэн а тохтото уточняйдыр буоллахпына биир чаас түөрдэн алта мүнүүтэннэн 32 күндэннэн дьиэҥ айаҕар харчыгылан урбуп буолуоҕум онон оҥоттороор шиномонтажка диэбит курдук эттэ дии тохтоо биһиэми ууруохха эрэ дэлби гермес тут герпес тут короче туора таҥарата так билиги ханна баарый добрый добрый человечек көрүөххэр уонна тугуллум мин туора сокровище бутума Баҕар биэриэм уо. Ха-ха, бэйэбэр ылыам. Адары бэйэм ону-манылар быһа билүүнүм манна гонньууларга. Адары дьоҥҥо ону-маны биэрбэккэ бэйэбэр иҥин кырдык кыратык туар. О, хан аһылыктаахпын гнилое мясо. Запах этого мяса вызывает тошноту, не употреблять в пищу. Оччотоҕо дьадьабыны бырах киэркин. А да быраҕаҥ? Бырахпаккын да? Потерянный ключ. Железный ключ от какой-то двери. Двери? Двери иду. Или сундука. Ага. Ханнык антан? 215 миллион аан бар боннюга. Ол ханныгар аан күлүүһүн биэрбиттэр. Миһиттаан билиэхтээхпит. Так. Бу кэллэ. Ценные вещи оставлены доверчивыми прихожанами для Герпеса, похитили разбойники. Угу. Маны биэрэбит. Та биэрэр буоллахпыт. Тугу да хуох быһылаах. Таах, мэлэсэ. Таах, сибиэ манна кэлэн. Өссө проблема оһоннубут. Ити кыыска иэскэ киирдибит. Били виноградтаах киһибит. Чэ буоллун виноградтаах киһи пока что бизнеһин сайыннардын, хитэри байдын, хайаатын. Биити ийэмит тугу эрэ гыныахпыт ба? Икаары иһин ыҥырыма. Ханна наһаа үрдүө таххамари? В пещере нет богов. Лишь разбойники, что крадут деньги и надежду. Ну? Паха! Так и знал. Чаабы Воры! эппитте. Ну, Э, Зевс не тоннук була, покарает акаары тебя. буоллааны. Хадын Может, даже дьон пожалеет. куолаһыырыйта хайыһыдьаан. Надеюсь, Э, воры дьакыдьык. познают его гнев. Ити дьаабылар өлөртөөтүнэн Они познали өлөртөөн буолла барыларын Этого должно отой хватить. пиздестерин аҕаллым. Голодные боги. Опыт, опыт биэриҥитий. Во! Икки суруй. Мин бэһэ суруйум буолуохпун наада. Чаки хим, хим крутой буолу. Өлө тиийэн. Ханы бу Охсааллахпытын крутой буолуохпут. Доктор, ото ити кыыска тугу илдьэн биэриэх буолла дии бу киһи. Ханна баары кири кыыс дьиэтэ? Так, по стопам воров. А, отчаявшаяся да женщина. Манна барабыт. Манны барабыт, манны барабыт, манны барабыт. Баран хайыахха. Биэриэххэ. Март бүтэ илик. Ол иһин ити били. Типа 8 мартана сибээстээн. Тугары туһалааҕы оҥорукка ба? Олохпутугар. Аатар биирдэ. Ону бытты. Ханна еще вот статуя турар ди көрүнэр ол. Улахан баҕайы статуя. Так, мин э, бу киһи быһаттыы дьэ. Калҕата кара. Опа! Хана туор көһүннэ? Шутка. Сами иди. Новая область. Тута апай пич пиштинин деме билбэппин этилгитин септе хакалыан аргы үөрэн. Биос индиэмэ. Пиво дигин туох дигин дии. Отой бааха көрөбүн. Өйдөөтүн. Саха тылын баран үөрэт. Пупа пашту индиэн тылгытын башы тохта кистэһик кырбын. Билигин аны манна Э манна күҥҥэ сыламна. Өйдөөтүҥ? Ки бар, дьиэҕэр тиийдэххэ мээххини мөҕүөхтээт эти быыһаатым. Кэлин махтаныаҕын ынараа дойдуга ыдьаҥҥын. Ок, хайна. Бүт, бүт. Бу Нормально все. Хайна рынок, рынок. Рынок. Крестьянский рынок. Хайбы кыыс хата буолун тоҕо ытыннын? Пиш кора пиш паш паш прим пам пам. Туду бэппин. Так, кыыспыт дьиэтэ ханна баары? Гепатит Б, твоя мольба услышана, будь по-твоему, диэҕин. Босхонньу, аха. Так, сами, сами, сами. 60. Били кыыс бюджеті бу кэллэ. Э, уох, кыыс дьиэтэ бута. Это что такое? О, маны тур. Ото бу көстүбэти. Бу подношение бар. Хэтто метр гынабын. Холобура. Оны көддөр. А, дьэ көддөрдү да. Тохто. Задание пока албаппын. Бар тура. Ото не кииримэн. Хе-хе, баттахын кырыясылар да. Че да? Лысая башка. Я посмотри. Коно, үчү тыжырды. Тимбырнар. Айдакты, о, коно. От, от, ыкытын ылын. Ылын ыкытын. Юалкала. Яр бу кыз жети бу кэллэ. Дьэ баһаалыста бэссии миэхэ аһылыкта баһаалыста мэ тоойуом аһылыккын иһиэр кимиэхэ да бэссээйэххаҕын өйдөөтүн особенно бузуохаҥҥа бэссээйэххаҕын аһаар өйдөөтүн хаҥа дьылга иһиэр уонна ити аһылыккын ин диэн биэрдэ быһылаах ону биирэ астынаалла шөй да хайа хаҥа дьыллыы дьомно мин билигин сиэхпин баҕардым өлүн сиэстим өссө биирдэ биэрии баһаалыста чалаадна өссө биир ылма хаҥа дьылга диибин дьэ хаҥа дьылга биирдэ иһэр өйдөөтүн да Аҥа дьылга чүө баатыга мааххыҥҥын оҕолорун кытта иһэр. Бэстээр, бэстээр. Тоҕо билигин сиэмэ өйдөөтүн? Ааһа, билигин сиэпэ Аа, тойонум барыккан баһаасты бырыстыгын өссө сиэҥ астым өссө туох барыта үстээх дииллэрди. Чалаанна бүтэһикпин уонна туох барыта үстээх буолбаккаҕын ча ырыттын. Короче. Так и есть. Так и есть. Повозка видела лучше. А, повозка-то бу да? Угу. Она везла корзины на рынок, но повозка сломалась. Оны хаңа билинде кар. Эппите дие. Шерлок курдук аннар был. Тохто. Украсть дебит да. Кимди көрбөт да. Бу кыз кырыры буолу. Хасан. Хоп. Ха-ха. Хата, кимди көрбөтө. Охранниктер хуохтар эбите. Это лучше. Им это нужнее. Онна? О, плюс 2% урона охотника. Вы... Во, эти барни. Плюс одно очко способностей. Ты способен на, много, на многое. Зоха. Ты спасать... Это кто? А где этот? А... Лагайдыр, да? Блин. Ити лагайдыр буолааллар стримнерим тоҕонньук буолаабытын хатаан өйдөөт Тота, кимде ол? Хап! Ха-ха! Кимде ол кемер уора-уора дьаккынады кырдык. Хап, хап! Бу маннык олоххо инник ылга сииннэр дьоннор тыыннаах хааллар, хап та. Ол иһин бу киһибит оннук. Ача хайдаах киһи. Так, лагайдыр буоллаҕына кып-кыратык не фризит, кажется, тебе лагает диэбит. Ага, у меня нормально. Татар, сейчас посмотрю-ка вот этот. Туун көрүөм эрэ. Туун көрүөм эрэ. ОБС бар. Потеря кадров бар дуохту. Тата, кып көрүөм. Ожоонньо кииримэрэ эн таккый. Киһи такка наоборот киллэрэр ду. Туху компьютеры. А, кытарбыт. Манныкыны. А, хайам. Билигин перерыв на 30 секунд. Это на 20 секунд. На час ынырык түгэнник. Дьэ Дьэ кэллэ да. Суруйарын ара стрим кэллэҕинэ. Стрим диири стрим диэбит курдук хаҥарабын диэбит да. Стрим. Стрим буотах. Оксэ бур-бур-буру. А так миэхэ ынырыы Абсолютно. Стрим көстө турар да доҕоттор. Мити үчүгэй баа туора задание ыллым. Э, способность ыллым, хэп. Ол онно бараммын тугун оҥоруохпун надо, блин. Э, тохто. Охотник туора диэбитэ дии. Бу способность Артемида, способность охотника. Выберите способность, чтобы ее использовать, выпускает призрачную стрелу, проходящую сквозь щиты врагов и даже стены. Стрела наносит 260% урона охотника. Требуется уровень 23. А, да ладно. Эн что ли? Томи. Э, бу кэллэ. А, бу хаамы үһэллиҥҥинэрэ эбит. Мин киһибин, а, ПК-нан ньурбутун иһин бу киһибитин лучник оҕус надо. Понимаете, да? Били, били геймпадынан сыаллырга эрэйдээх паади. А так маннык үчүгэй баа буолар. Так, ол иһин выстрел хищника, способность охотника. О, манлыкка. Бац! Дьэ. А, выберите, как использовать эту способность. Один. Во. Дьэ, көрүөххэ. Медитация. А, бу түүнү уларытабыт. Хата түүн хыдьыахха баар эбит это. Ага, прыжок веры. А, свист. Свистоплясов. Воин. Э, киһибин жесткий кинара эппин. Чөй баа способность баа баар эбит. Чэ бардыбыт, итик биликим митигэр. Атана. Ким диэн это ити? Виноградника. Виноградпытын быһаарыахха наада. Э, бу туттубут, что ли? Да ладно, ныр курту дьиэлээхпит көрү Виноградник. Оны хачи истэҕэ дьэр, мин курдук бу дьадаҥаах дьуппаннан эрэ дьэр киһи. Так, работа для наемника. Как узнал Алексиос, любая работа хороша, даже самая простая, Илосу, кузнецу с Кефалинии. Были ли нужны волчьи шкуры, и он знал, что Алексиос может ему помочь. Давай. Помогу. Заплатить же, да? Ага, опыт бар. Так, отслеживать теккара. Бу төһө ырааҕый? Көрдөрбөт таһатана. Работа... Так, маны кыннахпытына. Ханан көстөр ити задание? В смысле? Так, работа наемника диэн ыллым дии. Онтукам ханна баарый? Ага. Өйдөмө. Кузнец. А, добыть волчью шкуру. А, шкура ылыахпын наада эбит. Так, чэ ити, ити хааллын пока что. Туохпутугар быһаарсыахха дьыалабытын. Срим, ага. Так. Маны таххабыт. Атахан. Бу пробелынан таххыбата куһаан баайбыт. Shift'ынан таххар эбит. Уккан үчүйдүк олороллор эбит. Бу аһылык баайда хатабытым мин аһылык. Бэсибэкке тыкырдык. Дьаабылыка. Эй, төчө тэпсэн биэриэх ман дьаабылыкалары. Мэ! Сиэрик. Көҥөстөр. Бар кэ бар туора. Михаил диду, Михаил диду. Михаил диду. Тугар диир, үөхсэр. Хо, буги отой. Күҥҥэ сылын өтөрбүт. Аа, олоҕум бараххан тоҕо кэлэтэй диэбит курдук. Ай туох баары манна? Оо, чэ, оо, хартыҥкаан көрүөххэ туора. Мин көрө кэллим. Эн эрэ көрүөн да. Бар диибин. Мин көрөбүн билигин. Эй, чэбэйин көрөччө диэн манда хамараалла. Ото мин тоҕо маны көрө сатаатым. Баран ис, елка. Хартыҥка көрө кэллэ дуу иһиэбит. Отон туум ханна баарый? Оль-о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 ль. Виноградник. А, ити ыытар ки. Били күҥҥэ сыламны ыытар киһим. А, уол баян отой. Бу ыытар эбит ол аата. Ах ты козел. Ах ты. Тохто, украс темери. Тур. Энда. Эн виноградник арылмытында, а? Ана бары катчы. Еспин ағал. О, бу киһи буота эбитэ. Э, бу... Что? Кыс, что ли? Кефал, молю тебя, пошли нам защитника, того, кто достоин твоего копья. Помоги своей жрице в час нужды. Так. А, может, я помогу? Э, это молитвалар иһин биир туһалаабат. Может, я помогу диэххэ буолла. Биир жесткий дьон буоллахпыт. Здесь только я. Может, я смогу помочь? О, Алексиос, я испугалась. Зачем ты ищешь защитника? Мне нужен боец, что вернет копье Кефала. Окча. Я изучала надписи, выгравированные в святилище. Похоже, копье спрятали в пещерах под Кефалинией, когда основали этот храм. Угу. Можешь отыскать его, скажи. Я награжу тебя. Надеюсь, старушка, наградишь не собой, а деньгами? М? Так, а, конечно, я Если найду ее. копье еще там, я найду его. Что ж, возможно, тебя прислал Кефал. Нет, меня прислал кефир, а не кефал. Шутка. Ладно, что за копье кефиала? Зачем тебе это копье? Где мне найти его? Ну, сначала... Это кто? Это что за копье кефира? Что за кефир? О каком копье речь? Алексиус, разве в детстве ты не слышал эту историю? Мне угу. было не до историй. Что ж, может и так. Но ты знаешь, что Кефал основал Кефалинию и был предком Одиссея. Угу. Это копье – подарок богов. Оно всегда попадало в цель. Лама. Должно быть, убив копьем жену, он и спрятал его. Чего жену? На охоте он услышал шум в кустах. Решил, что это олень. Таба диһин аабыт уонна эмээххинин копьенун бырахпыт. Ну, только если бросать в кого-то. Чулепыт. Бигэ олорор эмээххинлан таба сылдьар быһыылаах тема. На, бырахпыт. Уонна менин билбэтээбит. У, извиняюсь, у, эмээххин өлөрөөт. Алҕаска. Ити копье. Бу копье кефира буолан. Алҕаска бэйэтэ тапта, эбэһээт да бар. На самом деле билбитэ буолуо эмээххинэ билмэхпитэ буолуо явно. Компьютерген араар, уот хаччытын бараама. Бүт оонньоон эн стримнаама хайаамайын диэбит онон тема. Именно. Аруубуна баран. Так, таһдьа таххан кырдык отоннар ити ити кустааниктары көрөр отон бар быһылаах. Отон нуһуртаан. Хат! Быраҕан баран. Именно. Уу, таба диэн аабытым. Блин, бултуу дьам диэбит. Уу, хайдах Тугуна манна дьыбыккын хаатар. Чаҕайдах гыныахпыный диэбит курдук. А чаҕайдаах киһи эбит. Проблематын быһаарыстыбыт. Так, а зачем тебе... Зачем тебе копье? Ты ведь не думаешь стать солдатом, правда? Нет, конечно. Представь, сколько людей Тупой, придут к я нам, мы тогда узнав, что солдат здесь булуай. хранится копье О, Кефала. мозговик. Нам пригодятся их пожертвования. Восстановим святилище, накормим голодных в Сами. Аха, в Сами. В Сами диэн, кдиктаҕын Сами диэн дэриэбинэ бу. Бээбит диэн, барыта бээбит билэр. Ол иһин бу кимнин даҕаны бу дэриэбинэ общайся гыммаппын. Так, чиһи хас буолла? Бэйэм билэбин диэбит курдук. Так, а, мин манан бардахпына, а, килип маҕаһыыныгар манан бардахпа тиийбин да? Бэйэм билэбин диэбит барыта Сами диэн ол иһин бээбит диэн. Ол иһин куһаҕан баа дэриэбинэ бу. Өбүлээбэппин. Так, чайыдахха. Где копье? Похоже, оно где-то в пещерах, глубоко под Кефалинией. Угу. К северу отсюда есть вход. Сперва поищи там. Маловато сведений. Ты совсем не веришь в богов. Если Кефал пожелает, ты найдешь его. Ох, это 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 приказ атын. Эмээххин, когда булут, Сделаю, что чэйдөөтүм, оҥоруом, Спасибо. Тамактал. Я подготовлю место. в Мин эйиэхэ аһылык святилище. астыам. Ладно. Кефал. Отут били киһим ханна барый? Били иэстээх киһим. Почему? Причем тут кефир? Хотя... А, подготовили место туох диэтэ этэмээххин уонна тугу да көрдөрбөтө. Ханна барабын ону көрдүү барабын да. Так. И чё? Задание. А, к по стопам богов. Угу. Э, Марка. Э, на южной части горы Энос. Ханна бар. Ити Марка булу кара йока. Марка булу минне той. Ону маны бартын оҥорор гынным дии. По стопам богов. Короче, мананнара туора баар эбит. Короче, манан көрдүүр эбит. Бу хайаҕа. Икарын ырыхха кыдьыктаҕаны. Көт! Хөмүлүөт! Э, бөртөлүөт! Те көрдө, көрдө, үчүгүйдүк. Икар, э, ити. Киммитин булуохха наада, ити виноградтаах киһини. Тоҕо иэһиниинтэ ой коноко тугуй муна? Что за овраг? А, он там? Установить метку? Нет, не надо. Хатура булла. Скорее всего, вам нужна пещера Мелисана. Север-запад Кальяса. Бу, бу пещера буолуо дии. Отон гамаман тохтор? Хайдах киирэбиний да манна? А, манан точно дии киирбэппин сөп. Өлөбүн. Северо северо так, северо-запад. Запад диэн ханан баарын хатта билэбин. Так, бу бу диккинен буолуохта. Э, ол бар дис. Хэп хэп. Так. Мин курдук түүннэри өһүүр дьон бааргыт да диэбит Михаил Ильич. Конечно. Мин Зоханы шашлык сиси көрөбүн диэбит Евдокия. Уонна бэссибэтэх. Киһиним сыырда. Так, а, задание диэн баар дии, абыраммыт киһигин. А так честно, диэбит. Строительный да. Кролик бро стрима үчүгэй дии, эн провайдерин ханныгый диэбит. Что за провайдер? Тугуй провайдер диэн? Меним ТТК. А, интернет этэр быһылаах. Меним ТТК. А, икки арыылаах килеп миирки хоту Крышкауна Морс уойууһуккун харда диэбит харан баран кэллэ. Яһаным 110 кило барсын не страдаю диэбиттэр. Стрим хараалла да? Пахай. Эмиэ харда да? Блин, туох табыллыбатах стримай уоссана. Бэҕэһээҥҥиттэн ник. Тоҕо скидывает да? Хатаммат буолник буолла. Пахай. Ото маннык оонньоох буоллахпыт. То оччоҕуна хайыахха, стример арыахха. Стрим харар аҕай эбит. Чэ, хайыахха. Чэ, манан бүтүөххэ. Хайдах гыныахпытый? Интернетым хайдары буолбут.